Það sem við ætlum að fjalla frá viku 3 og það sem eftir námskeiðsins eru föll og alls konar eiginleika sem föll hafa. Við ætlum að skoða fyrst markgildi. Þá fyrir við samfeldni. Diffranleika. Heildun. Alls konar eiginleika sem að föll hafa eins og hvort þau séu andhverfanleg. Hvort þau séu vaxandi eða minnkandi. Hvað að taka sitt hæsta gildi, sem sagt útgildin. Hvernig við getum nálgað þau. Sem sagt þar í eru bæði línulegar nálganir og Taylor nálganir. Taylor margliður. Og að lokum skoðum við svo diffurjöfnur. Þetta er svona það helsta. Áður við byrjum skulum við rifja upp bara alveg grunn atriði í sambandi við föll. Bara alveg örstutt. Nú, þegar við erum að tala föll, það getur verið til dæmis f af x jafnt og x, þetta hérna föll. Þá þetta nafnið á fallinu f og hérna stendur hvað því set inn og hérna stendur hvað kemur út. Og það þá eitthvað samband á milli því sem fer inn og því sem fer út og við teiknum þetta oft upp á fínt graf, x-ið hérna og útkomuna f af x köllum við oft y-slón og setjum hérna. Þannig að fyrir hvað eitthvað gildi á x-ásnum, fyrir hvað gildi hérna inn, kemur eitthvað út. Til dæmis þetta hérna gildi á y-slón ásnum, sem þetta hér. Nú, það sem við skrifum oft er hvað má setja inn og hvað kemur út. Og skulum taka dæmi annað fall. Það skrifum við svona f, tvípunktur, rauntala yfir í rauntölu, f af x er jafnt og x í öðru. Þannig hérna er mér fallið f af x jafnt og x í öðru. Og ég er að segja, þetta hérna er formingi fallsins. Það er sem sagt leyfileg gildi fyrir x. Það sem má fara inn í fallið. Ó, skauta þetta eitthvað til hæri. Skautum þetta baka bara. Og hérna er þá varpmingi fallsins. Þannig ég segi hérna, ég seti inn rauntölu, ég má seti inn rauntölu hérna inn fyrir x-ið, get sett hvaða tölu sem er í annað veldi og út kemur rauntala. Nú, sjáði, ef við horfum á þetta hérna, sjáum við alveg að það kemur út, ekki út hvaða rauntala sem er. Niðurstaðan sem er hérna kemur út, sem kemur hérna út, er auðvitað pósitívtala. En varpmengi er heldur ekki það sama á myndmengið, við skulum skrifa upp myndmengið. Það er oft höfuð frekar áhuga á því. Þannig að myndmengi fyrir þetta hérna fall er allar mögulegar útkomur út úr þessu hér og við sjáum alltaf þegar ég tek tölu í annað veldi þá fæ ég positíva tölu nema ég seti 0 þá fæ ég náttúrulega 0 þannig að segja töluna sem kom út hér er á bilinu 0 til óendanlegt þannig að þetta er hvaða gildi tekur fallið f af x þegar ég seti tölur úr forminginu nú sjáum því ég notaði hérna ákveðin táknanotkun til að tákna bil og við þurfum að vera með þetta á hreinu. Við segjum hérna, úps, smá uppröðunum bil, örstutt. Ég segi bil er frá A til B og hefur svona hotklóa inna við. Þá er ég að segja allar tölur á milli A og B og að A og B hérna með töldum, þannig að ef sé x er stakk á þessu mengi, á þessu bíli þá er þetta einhver tala á milli AB og AB með að líka vera með svo aftur á móti nota ég hot klofa út á við ef ég vil tákna að A og B eru tölur sem eru ekki með í Adams þá notar hann frekar hérna A, B í þessu tilfelli, ég veist að vera pínusruglingslegt upp á að maður sé ekki að tala hnitið, þannig að ég nota þetta hér í staðinn Þið notu það sem að ykkur hendar látið bara skýr koma fram á samhenginu hvað er við átt við. Og hérna getur maður þá auðvitað líka haft að hálfopið bíl. Það er að segja önnur talan er með. Í þessu tilfelli er A með og í þessu tilfelli er B með. Ó, B átt að vera með. Vertu með. Svona. En aftur að föllunum. T
Tökum eitt dæmi enn um fall, g af x er jafnt og eitthvað svona sem við höfum séður, til dæmis rótin af x. Nú hérna stendur ekkert hvert formengið eða varpmengið er og heldur ekki myndmengið, en það gildir það sem er kallað formengishefðin. Og hún segir að ef það er ekki tekið fram hvert formengið er, þá er það stærsta mögulega mengi þannig að það sé eitthvað vit í þessari formúlu. Þannig að til dæmis hér fyrir þetta fall að því við erum að fara að tala um raungild föll restina af námskeiðinu. Þá viljum við bara föll sem takin rauntölu og skila rauntölum. Og þá veitum við að þetta hérna fall er skilgreint bara fyrir tölu sem eru stærraði eftir 0. Þannig að ég myndi segja hérna g er fall á bil 0 til óendanlegt yfir í rauntölur. Varpmengi er bara svolítið óljósara hugtak. Það segir bara útkemur einhver rauntala. Ef við ætlum að segja hvort myndmengi er, þá tekum maður það sérstaklega fram. Við vitum að rótin af x gefur okkur alltaf positíva tölu eða 0. Þannig að myndmengi er einhver tala á bilinu 0 til óendanlegt. Þannig að við getum sagt að fyrir þetta fall g þá er x á bilinu 0 til óendanlegt og g af x er á bilinu 0 til óendanlegt. Ég segi að þetta er fall sem við þekkjum. Það eru nokkur föll sem við eigum að þekkja sem við þurfum að vera með svolítið skýra mynd af í huganum. Og við skulum skrifa upp nokkur dæmi. Við þurfum að þekkja f af x jafnt á x. Og við þurfum að þekkja almennt séð þá þurfum við að þekkja alla beina línur ax plus b þar sem a og b eru rauntölur. Við þekkjum að sjálfsögðu líka margliðunar. Sérlega annarstigs margliður. Og hér ámætti maður gjarnan að geta teiknað upp mynd þægilega og fundið núllstöðar. Og svo lærum við alls konar mismundi eiginleika við annarstigs margliðunar og margliður bara almennt. Það geta vera stigin, þannig að ég get skrifa hérna a0 plus a1 sinum x plus a2 sinum x í öðru og svo framvegis og svo held ég bara áfram þannig að ég komin upp í n. Þannig allt þetta hér er raun og er í sama flokki, þetta eru margliður. Önnur föll sem við erum að þekka er sínus og kósinus. Þessi föll sem við köllum yfirleitt hornaföllin. Við viljum vera með skýra mynd af hvernig þessi föll líta út í huganum. Ef þið eru ekki með það, þá skulle þið pröfa að tekna þið upp til dæmis í MATLAB og fá þessa skýru mynd, geyma hana í huga ykkar. Nú, enn eitt föll sem gott er að þekka er f af x eftir á 1 móti x og gjarnan f af x eftir á 1 móti x í öðru. Þetta ættum við gjarnan að geta séð fyrir okkur. Og svo ættum nú allir að þekkja veldisvísisfallið eftir þennan vetur sem við erum búin að fara gegnum. Og jafnvel lograffallið. Og við tökum heila viku í að kanna þessi föll svolítið vel nánar. Og svo viljum við gjarnan að allir þekki tölugildið af x. Þannig að því segir þekki, þá smá saman þá verðum við sammála um hvert formengi og varpmengi er þarna, myndmengi líka, og við verðum að sjá fyrir okkur hvernig þessi föll líta út. Það verður allt auðveldara í vinnslu. Þannig að segja að þetta er allt föll sem að þið þurfum að þekki á mynd. Bara eins og þið þekki nánustu fjölskyldu. Og þið getur verið vissum að ég spyr. Þannig að nú getur þið dæmt ykkur bara strax í fyrsta hlutan sem eru markgildin.